Ponad 7 milionów złotych, tyle na inwestycje chce w tym roku przeznaczyć spółka Sądeckie Wodociągi. Spółka ma w planach dalszą rozbudowę sieci wodociągowej na terenie Nowego Sącza i sąsiednich gmin, aby coraz więcej mieszkańców miało dostęp do bezpiecznej wody oraz ekologicznego odprowadzania ścieków. Między innymi będziemy rozbudowywać sieć kanalizacji sanitarnej. Właściwie ta inwestycja już się rozpoczyna, jeśli tylko warunki pogodowe pozwolą, na ulicy 29 listopada. Będziemy modernizować sieć w ulicy Nawojowskiej, w ulicy Młyńskiej. To będą inwestycje, które będą równolegle realizowane z pracami związanymi z modernizacjami dróg. W tym roku planowana jest również budowa sieci wodociągowej i kanalizacji sanitarnej w rejonie strefy aktywności gospodarczej w Starym Sączu. Również inwestycja polegająca na budowie nowej sieci kanalizacji sanitarnej powstanie na terenie gminy Kamionka Wielka w miejscowości Mystków. Będziemy prowadzić również roboty związane z rozbudową sieci wodociągowej na terenie Żeleźnikowej w gminie Nawojowa. Jeszcze tylko może dodam, że również gmina Korzenna, bo my staramy się we wszystkich gminach inwestować, w gminie Korzennej też przewidzieliśmy budowę odcinków wodociągu i zaprojektowanie, projekt wodociągu w miejscowości Lipnica Wielka. W ubiegłym roku spółka prowadziła inwestycje głównie na terenie Nowego Sącza. Oddano do użytku sieć wodociągową w rejonie ulic Świt, Jodłowa i Promienna. Z nowej sieci wodociągowej korzystają także mieszkańcy łącznika ulic Jamnickiej i Długoszowskiego. Spółka oddała także sieć kanalizacyjną dla mieszkańców pierwszej brygady i Freislera. W rejonie ronda pierwszej brygady dokonaliśmy też rozdziału kanalizacji ogólnosprawnej na oddzielną sanitarną i oddzielną deszczową, dzięki czemu w istotny sposób zmniejszyliśmy dopływ wód deszczowych do oczyszczalni ścieków. To ma wpływ na ekonomię i koszty oczyszczania ścieków. Choć inwestycja została wykonana przez spółkę, to Sądeckie Wodociągi eksploatują tylko kanalizację sanitarną. Kanalizacją deszczową zajmuje się miasto Nowy Sącz.